Dyma ni wedi cyrraedd ffeinal y merched yn y gystadleuaeth Tynny'r Gelyn, gystadleuaeth y ffermwyr ifanc fan hyn yn y Sioe. Dwi'n cael cwmni Kevin Phillips o Blaen Weingau'r Crymych o hyd a Caryl Haf o Landdewi Brefi. Ac I chi'n ddau brofiadol ofnadw yn y maes wrth gwrs wedi cystadlu dros y wlad, dros y byd. Ac erbyn yn hyfforddi hefyd, Kevin, Maldwyn sydd â ni yn erbyn Brycheiniog. Brycheiniog sy'n mynd i wneud y dwbl. Eleni, ti'n meddwl eto, Kevin, mae'r bechgyn di ar ei ell yn barod? Odi, bydden ni'n gweud ni, chi'n bod achos profiad unwaith eto, chi'n bod maen nhw'n treino da'r boes, chi'n bod dwi'n credu daw, mon un winner sy'n mynd in, dwi'n credu, a dwi'n siŵr bydd Brycheiniog yn mynd na'n, chi'n bod, maen nhw'n tynnu fel mor grif ar boes a gweud y gwir. Maldwyn gyrraeddodd y ffeinal yn y diwedd. Oedd y bach o mwysedd ar ddiwedd yr ornest honno yn y rownd cyn Derfynol yn erbyn Sir Gar, ond y dyfarnwyr yn dweud mae Maldwyn oedd yn mynd trwodd, a nhw sydd yn y ffeinal, un o ddigon cryf i wneud i'n mynd, Caryl. Licen i weid falle bod nhw, mae yna potensial i'r tîm yn bendant, ond mae'r profiad a'r ffitrwydd a'r gweithio fel tîm gyda Brycheiniog yn bendant. Mae nhw fel machine. Mae Maldwyn lawr, mae nhw lawr. Ond dwi'n credu'r pôl gyntaf i Maldwyn, mae'n tynnu'r swffri mas nhw'n credu, chi'n bod, maen nhw wedi rhoi popeth mewn i honna, chi'n bod, mae'n edrych nawr, maen nhw wedi blino. Enillodd Brycheiniog o'na eitha cyffyrddus. Mae hwnna'n mynd i ddigaloni Maldwyn os bosib yw e? Mae wedi naill ddigaloni nhw yn ei rhoi yn eu pennau nhw, bod nhw'n mynd i roi popeth sydd gyda nhw unwaith eto mewn i'r ochr arall, a fi'n credu bod yr tynnu caled yn erbyn Sir Gar yn y semi-ffeinal wedi blino Maldwyn, ond dyw Brycheiniog ddim yn dîm i chwarae gyda, sa'n credu. Na, dwi'n credu popeth sydd â nhw i roi mewn, dwi'n credu dwi'n ddim yn meddwl bydd e'n digon, ond chi'n bod, maen nhw yn y ffeinal a mae rhaid ni cymol ni hefyd. Os, yn union. Ni'n gweld Brycheiniog yn ambell un yn rhoi rhyw stwff ar ei dwylo. Beth yw'r stwff na? Efe petrol wedi ferwi yw e? Yw'n swn i raffo cylweddeifi? Ti weddol agos a wedi gwir. Petrol a rhywbeth arall dag, chi'n bod i wneud tacu, chi'n bod, mae fe'n fel glyw yw, chi'n bod, eisiau gael bach mwy o stico chi at y raff, ond mae fe'n stwff bach da. A hwnna, eisiau'n aros ar eich dwylo chi am wrthnosau, dwrnodau wrthnosau. A fe'n un yn siŵr bod y glas peint ar ddiwedd y nos yn sefyll yn sôn i'r llaw, wedi'i fel ni, efe? O, da. Reit, dyma ni de. Yr ail dynad yn y ffeinal. Brycheiniog yn erbyn Maldwyn. Mae'n un i ddim i nhw ar hyn o bryd. Dim ond un fach arall a fydd Brycheiniog wedi wneud y dwbl. Enillodd y bechgyn ar merched mewn llynedd. Mae'r bechgyn di ennill yn barod. A drycha pwy mor benderfynol i nhw. Dwi'n credu bydd hon dros mewn 30 eiliad. Ma nhw off. Maldwyn yn trial dal i tir, ond... Coesau'n gweithio'n galed gyda Brycheiniog, maen nhw mai brofi pwynt fi'n credu, dyn nhw ddim mai i aros i neb nag i blino i hunain, wi ddim yn credu. Mae Will, yr hyfforddwr, yn gweithio'n galed iawn gyda'r merched, mae'r y cyd gyda Lyn. Maen nhw'n rhoi oriau yn wirfoddol ar gyfer y tîmwaith yma. Fe'n bob hyfforddwr arall gyda'r merched a'r bechgyn yma heddi. O, nhw'n wneud i barod. Ti'n yn iawn, 30 eiliad. Fel y boes, fel y teg nhw. Pob clod yn eiddi popeth maen nhw'n cael. Y dechneg, y cydweithio, pŵer. O, maen nhw jyst mor gryf yn dyn nhw. Edyn yn bendant. Mae'r oriau yna hyfforddiant ar yr haff yn erbyn pwli yn dangos ar ddiwedd y dydd. Mae fe'n dod â rhywbeth special iawn i ennill yma yn y Sioe Frenhinol yn ganol y gylch y gwartheg. O, di glei. Llongyfarchiadau felly. I fechgyn Brycheiniog a nawr merched Brycheiniog. Ar y brig unwaith eto yn Llanelwedd. Arbennig.